esimene osa usutunnistus. Teine jagu kristlik usutunnistus. Usutunnistus. Apostellik usutunnistus. Mina usun Jumalasse, kõigeväelisesse isasse, taeva ja maa loojasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie issandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilmale toodud neitsist Maarjast, kannatanud Pontius Pilatuse ajal, risti löödud, surnud ja maetud, alla läinud surmavalda, kolmandal päeval üles tõusnud surnuist, läinud taevasse, istub oma kõigeväelise isa paremal käel, sealt ta tuleb kohut mõistma elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, püha katoliikliku kirikut, pühade osadust, pattude andeks andmist, ihu ülestõusmist ja igavest elu. Aamen. Nikaia Konstantinoopoli usutunnistus. Mina usun ainsasse Jumalasse, kõigeväelisesse isasse, taeva ja maa kõige nähtava ja nähtamatu loojasse. Ja ainsasse issandasse, Jeesusesse, Kristusesse, Jumala ainusündinud pojasse, kes enne aegade algust isast on sündinud, Jumal Jumalast, valgus valgusest, tõeline Jumal tõelisest Jumalast. Sündinud, mitte loodud. Olemuselt üks oma isaga, kelle läbi kõik on loodud. Meie inimeste pärast ja meie õndsuseks on ta taevast tulnud, püha vaimu läbi neitsist Maarjast lihaks saanud ja on saanud inimeseks. Kes meie eest on risti löödud, Pontius Pilatuse ajal kannatanud ja maetud, kolmandal päeval surnuist üles tõusnud, nagu ütlevad pühad kirjad, taevasse läinud, istub isa paremal käel ja tuleb taas oma kirkuses kohut mõistma elavate ja surnute üle ning tema riigil ei ole lõppu. Mina usun pühasse vaimusse, issandasse, kes elu annab, kes isast ja pojast lähtub, keda koos isa ja pojaga kummardatakse ja austatakse ning kes on kõnelenud prohvetite läbi. Mina usun ühte ainsat püha katoliikliku ja apostelliku kirikut. Tunnistan ühte ainsat ristimist pattude andeks andmiseks, ootan surnute ülestõusmist ja igavest elu tulevasel ajastul. Aamen. Esimene peatükk. Mina usun Jumal isasse. Usutunnistused. Punkt 33. Mis on usutunnistused? Usutunnistused on koondsõnastused, tuntud ka kui kreedo või ususümbol, mille abil on kirik algusest peale võtnud kokku ja andnud edasi oma usu siduvalt ning kõigile usklikele ühises keeles. Punkt 34. Missugused on kõige vanemad usutunnistused? Kõige vanemad on ristimistunnistused. Ristitakse isa ja poja ja püha vaimu nimesse. Matteuse 28:19. Seepärast on ka ristimisel tunnistatavad usutõed püha kolmainsuse isikute järgi kolmeks jaotatud. Punkt 35. Missugused on kõige tähtsamad usutunnistused? Need on apostellik usutunnistus, mis on Rooma kiriku vana ristimistunnistus, ning Nikaia Konstantinoopoli usutunnistus, mis pärineb kahelt esimeselt üleilmselt kirikukogult Nikaias 325. aastal ja Konstantinoopolis 381. aastal ning on tänapäevani
ühine kõigile suurtele hommiku- ja õhtumaa kirikutele. Mina usun Jumalasse, kõigeväelisesse isasse, taeva ja maa loojasse. Punkt 36. Miks algab usutunnistus sõnadega mina usun Jumalasse? Usutunnistus algab nende sõnadega, kuna kinnitus mina usun Jumalasse on kõige tähtsam. See on allikas, millest lähtuvad kõik teised tõed inimese ja maailma kohta ning ka iga Jumalasse uskuva inimese kogu elu kohta. Punkt 37. Miks me tunnistame usku sellesse, et on ainult üks Jumal? Me tunnistame ühtainsat Jumalat, sest ta ilmutas ennast Iisraeli rahvale kui üks ja ainus, kui ütles. Kuule Iisrael, Issand, meie Jumal on ainus. Viies Moosese 6:4. Mina olen Jumal ja kedagi teist ei ole. Jesaja 45:22. Jeesus ise kinnitas, Jumal on ainus Issand. Markuse 12:29. Tunnistus, et Jeesus ja püha vaim on samuti Jumal ja Issand, ei too endaga kaasa Jumala jaotamist. Punkt 38. Mis nime all Jumal ennast ilmutab? Jumal ilmutas ennast Moosesele kui elav Jumal, kes on Abrahami Jumal, Iisaki Jumal ja Jaakobi Jumal. Teine Moosese 3:6. Jumal ilmutas Moosesele oma saladusliku nime. Ma olen, kes olen. Teine Moosese 3:14. Jumala nimi, mida ei tohtinud nimetada, asendati juba vana testamendi aegadel sõnaga Issand. Isand. Uues testamendis omistatakse ka Jeesusele nimi Issand ja tunnistatakse teda kui tõelist Jumalat. Punkt 39. Kas ainult Jumal on? Kuna kõik loodud olendid on saanud Jumalalt kõik, mis nad on ja mis neil on, siis on ainult Jumal iseenesest kõige olemise ja mis tahes täiuslikkuse täismäär. Jumal on see, kes on, algusetu ja lõputu. Jeesus ilmutab, et ka tema kannab Jumala nime. Mina olen. Johannese 8:28. Punkt 40. Miks on tähtis, et Jumal ilmutab oma nime? Oma nime ilmutamise läbi annab Jumal teada rikkusest, mida sisaldab tema seletamatu saladus. Ainult tema on igavesest ajast ja igaveseks. Tema on see, kes ületab maailma ja ajaloo. Tema on loonud taeva ja maa. Ta on ustav Jumal, alati oma rahva lähedale teda päästa. Ta on kõrgeimal määral püha, rikas halastuse poolest. Alati valmis andeks andma. Tema on vaimne, kõike ületav, kõikvõimas, igavene, isikuline, täiuslik olemine. Ta on tõde ja armastus. Jumal on lõpmatult täiuslik olemine, pühim kolmainsus, mon groveho, püha turibius. Punkt 41. Mil moel on Jumal tõde? Jumal on tõde ise ning tõena ta ei peta ega saa ka teda petta. Ta on valgus
ja temas ei ole mingit pimedust. Esimene Johannese 1:5. Jumal läkitas maailma oma igavese poja, inimeseks sündinud tarkuse, et ta tõest tunnistust annaks. Johannese 18:37. Punkt 42. Mil moel Jumal ilmutab, et ta on armastus? Jumal ilmutas ennast Iisraelile sellena, kelle armastus on tugevam kui isal või emal oma laste ja mehel või naisel oma abikaasa vastu. Jumal iseenesest on armastus, esimene Johannese 4:8-16, kes annab ennast täielikult ja mingit tasu nõudmata. Kes on nõnda maailma armastanud, et oma ainusündinud poja on andnud, et maailm tema läbi päästetaks. Johannese 3:16-17. Oma poja ja pühavaimu läkitamisega ilmutab Jumal, et ta on igavene vastastikune armastus. Punkt 43. Mida tähendab uskuda ühte ainsasse Jumalasse? Usuga ühte ainsasse Jumalasse käib kaasas tema suuruse ja ülimuslikkuse tundmine. Elamine teda tänades ja usaldades, karaskustes. Jumala näo järgi loodud inimeste ühtsuse ja tõelise väärikuse tunnustamine. Tema loodud asjade hea kasutamine. Punkt 44. Mis on kristliku usu ja elu keskne saladus? Kristliku usu ja elu keskne saladus on pühima kolmainsuse saladus. Kristlane võtab vastu ristimise isa ja poja ja püha vaimu nimel. Punkt 45. Kas pühima kolmainsuse saladust võib mõista ainuüksi inimmõistuse valgusel? Jumal on jätnud mõned jäljed oma kolmainsast olemisest nii loodusse kui ka vanasse testamenti. Aga tema sisim kolmainus olemine on saladus, millele inimmõistus üksi ligi ei pääse. Jumala poja lihaks saamise ja püha vaimu väljavalamiseni jäi see kättesaamatuks ka Iisraeli usule. Selle saladuse, mis on kõigi teiste ususaladuste algallikas, ilmutas alles Jeesus Kristus. Punkt 46. Mida ilmutas Jeesus Kristus isa saladusest? Jeesus Kristus ilmutas meile, et Jumal on isa, mitte ainult kõiksuse ja inimese loojana, vaid eelkõige seetõttu, et ta sünnitas oma sisimas igavikuliselt poja, kes on tema sõna, tema kirkuse kiirgus ja tema olemuse kuju. Heebrealastele 1:3. Punkt 47. Kes on püha vaim, keda Jeesus Kristus meile ilmutas? Püha vaim on pühima kolmainsuse kolmas isik. Ta on Jumal, isa ja pojaga üks ja võrdne. Ta lähtub isast, Johannese 15:26, alguseta algusest, kogu kolmainsuse elu lättest. Ta lähtub ka pojast, filioque, sest isa kingib ta pojale igavese annina. Püha vaim, läkitatud isa poolt ja inimeseks sündinud poja poolt, juhatab kiriku kogu tõesse. Johannese 16:13. Punkt 48. Kuidas väljendab kirik oma usku kolmainsusesse? Kirik väljendab oma usku kolmainsusesse sellega, et ta tunnistab,
üht ainsat Jumalat kolmes isikus, isa ja poega ja püha vaimu. Need kolm isikut on ainult üks Jumal, sest igaühel neist on ühe ainsa ja jagamatu jumaliku loomuse täius. Reaalne erinevus nende vahel tuleneb nende omavahelistest seostest. Isa sünnitab poja, poeg sünnib isast, püha vaim lähtub isast ja pojast. Punkt 49. Kuidas toimivad Jumala kolm isikut? Jumala kolm isikut, kes on lahutamatud oma ühtses olemuses, on lahutamatud ka oma toimimises. Kolmainsus toimib ühtse ja samana. Ent selles ühes jumalikus toimimises on iga kolmainsuse isik tegev oma eripära kohaselt. Oh mu Jumal, kolmainsus, keda ma kummardan, vaigista mu hinge, tee temast oma taevas, oma armas asukoht, oma puhkepaik. Iial ei taha ma jätta sind sinna üksi, lase mul olla täielikult sinu lähedal. Alati ergas usus, alati kummardamas sind, alati avatud sinu loovale tööle. Õnnis kolmainsuse Elisabet. Punkt 50. Miks öeldakse, et Jumal on kõige väeline? Jumal ilmutab ennast kui tugev ja vägev. Psalm 24.8. Kelle käes ei ole ükski asi võimatu. Luuka 1.37. Tema kõik võimsus on üleüldine ning see on ususaladus. Seda näitab maailma loomine ei millestki ja inimese loomine armastusest. Enne kõike aga tema poja lihaks saamine ja ülestõusmine. Meie lapseks võtmise kingitus ja pattude andeks andmine. Seepärast pöördub kirik oma palvetes kõige väelise igavese Jumala poole. Omnipotens sempiterne Deus. Punkt 51. Miks on tähtis rõhutada, et alguses lõi Jumal taeva ja maa? Esimene Mooses, esimene. See on tähtis, kuna loomine on kogu Jumala päästmisplaani alus. Loomine näitab Jumala kõigeväelist ja tarka armastust ning ta on esimene samm lepingu poole ainu Jumala ja tema rahva vahel. Loomisest algab õndsuslugu, mis saavutab haripunkti Kristuses. See annab esimese vastuse meie peamistele küsimustele inimese päritolu ja eesmärgi kohta. Punkt 52. Kes lõi maailma? Isa ja poeg ja püha vaim on ühtne ja jagamatu loomisprintsiip. Isegi kui maailma loomise tegu omistatakse eriliselt Jumal isale. Punkt 53. Miks maailm loodi? Jumal on maailma loonud enese auks, et ilmutada oma headust, tõde ja ilu ning et seda jagada. Loomise ülimaks eesmärgiks on see, et Jumal oleks Kristuses kõik kõiges. 1. Korintlaste 15.28. Enese auks ja meie õndsuseks. Elav inimene teeb Jumalale au, inimese elu on Jumala nägemine, püha Ireneus. Punkt 54. Kuidas lõi Jumal maailma? Jumal lõi maailma oma vabast tahtest, tarkuse ja armastusega.
Maailm pole hädavajalikkuse, pimeda saatusega juhuse tagajärg. Jumal lõi ei millestki, eks nihilo. Teine Makkabeuse 7.28. Maailma, mis on korrastatud ja hea ning millest ta ise on lõputult ülem. Jumal hoiab ja kannab loodud olemises, laseb loodul toimida ning juhib seda täiuslikkuse poole oma poja ja pühavaimu abiga. Punkt 55. Mis on Jumala ettehooldus? Jumala ettehooldus seisneb maailma korraldamises, millega Jumal juhib oma loodud olendeid nende lõppeesmärgi poole. Jumal ise on oma kavatsuste suveräänne haldaja. Selle teostamisel kasutab ta aga ka loodud olendite koostööd. Sellega kingib ta loodud olendeile väärikuse, toimida iseseisvalt ning olla üksteisele toimimise põhjuseks. Punkt 56. Kuidas toimib inimene kooskõlas Jumala ettehooldusega? Meie vabadust austades kutsub Jumal meid koostööle ning annab meile võime seda teha tegude, palvete ja kannatuste läbi. Nii äratab ta meis soovi tahta ja toimida Jumala hea nõu kohaselt. Võrdle filiplastele 2.13. Punkt 57. Kui Jumal on kõikvõimas ja ettehooldav, miks siis on olemas kurjus? Sellele küsimusele nii valus ja mõistatuslik kui ta on, saab vastuse anda ainult kogu ristiusk tervikuna. Jumal ei ole mitte mingil viisil, ei otseselt ega kaudselt kurja põhjus. Ta valgustab kurjuse saladust oma pojas Jeesuses Kristuses, kes suri ja tõusis üles selleks, et võita ülisuur kõlbeline kurjus, inimese patt, mis on kõige muu kurja juur. Punkt 58. Miks Jumal lubab kurja? Usk annab meile kindluse, et Jumal ei lubaks kurja, kuidas sellest samast kurjusest ei laseks sündida heal. See juhtus imelisel viisil Kristuse surma ja ülestõusmisega. Tegelikult tõi ta suurimast mõeldavast kõlbelisest kurjusest, Jumala poja tapmisest, esile suurima mõeldava hüve, Kristuse kirkuse tõstmise ja meie lunastamise. Taevas ja maa. Punkt 59. Mida Jumal on loonud? Pühakiri ütleb, alguses lõi Jumal taeva ja maa. Esimene Moosese 1.1. Kirik kuulutab oma usutunnistuses, et Jumal on kõige nii nähtava kui nähtamatu, nii vaimsete kui kehaliste olendite looja, see tähendab inglite, nähtava maailma ning erilisel viisil inimese looja. Punkt 60. Kes on inglid? Inglid on puhtalt vaimsed, kehatud, nähtamatud, surematud ja isikulised loodud olendid, kel on mõistus ja tahe. Nad on Jumalaga lakkamatult palgest palgesse ning ülistavad teda. Nad teenivad teda ning toovad temalt sõnumeid kõigi inimeste päästmise missioonis. Punkt 61. Mis osa on inglitel kiriku elus? Kirik kummardab Jumalat koos inglitega, palub neilt abi ning austab mõningaid ingleid oma liturgias.
Iga uskliku kõrval seisab ingel kui tema kaitseja ja karjane, kes aitab tal jõuda ellu. Püha Basilius Suur. Punkt 62. Mida õpetab pühakiri nähtava maailma loomise kohta? Pühakirja kirjeldus maailma loomisest kuue päevaga õpetab meile loodu väärtust ning otstarvet. Nimelt, Jumala kiitmist ja inimese teenimist. Iga väiksemgi asi on saanud oma olemasolu Jumalalt, kelle käes saab seega oma headuse ja täiuslikkuse, talle omased seadused ja oma õige koha kõiksuses. Punkt 63. Missugune koht loodu keskel kuulub inimesele? Inimene on nähtava loodu tipp, sest ta on loodud Jumala näo järgi ja Jumala sarnaseks. Punkt 64. Milline on side loodud olendite vahel? Loodud olendite vahel valitseb Jumala tahte kohaselt vastastikune sõltuvus ja hierarhiline korraldus. Samas on loodud olendite vahel ka ühtsus ja solidaarsus, kuna kõigil on sama looja, kes neid armastab ja neid oma au poole kutsub. Loodusse sisse kirjutatud seaduste ja asjade olemusest tulenevate suhete austamine on seega tarkuse põhimõtte ja kõlbluse alus. Punkt 65. Missugune on loomistöö ja lunastamistöö suhe? Loomistöö tipneb lunastamistööga, mis on veelgi suurem ning mis tegelikult annab alguse uuele loodule, milles kõik saavutab oma tõelise tähenduse ja täiuslikkuse. Inimene. Punkt 66. Mis mõttes on inimene loodud Jumala näo järgi? Inimene on loodud Jumala näo järgi selles mõttes, et ta on võimeline vabalt oma loojat tundma ja armastama. Ta on maa peal ainus loodud olend, keda Jumal tahtis tema enda pärast ning kutsus tunnetuse ja armastuse kaudu osalema oma jumalikus elus. Jumala näo järgi loodutena on kõigil inimestel isiku väärtus. Isik pole miski, ta on keegi. Ta suudab ise ennast mõista, vabast tahtest ennast anda ning Jumala ja teiste isikutega osadusse astuda. Punkt 67. Milleks Jumal lõi inimese? Jumal on loonud kõik inimese pärast, ent inimese lõi ta Jumalat tundma, teenima ja armastama. Selleks, et inimene kõik loodu selles maailmas tänuga Jumalale ohvriks tooks ning et ta ülendataks elama taevas koos Jumalaga. Inimese saladus tõuseb õigesse valgusse üksnes inimeseks saanud sõna saladuse läbi. Inimene on ette määratud eneses taaslooma inimeseks saanud Jumala poja kuju, kes on täiuslik nähtamatu Jumala kuju. Kolosslastele 1.15. Punkt 68. Miks moodustavad kõik inimesed ühtse terviku? Kõik inimesed moodustavad ühtse inimsoo, sest nad on kõik üht päritolu pärinedes Jumalast.
Ta on teinud ühest ainsast terve inimkonna. Apostlite 17:26. Kõigil on üks ainus päästja ning kõik on kutsutud osalema Jumala igaveses õndsuses. Kõik rahvad, nii ütleb kreekakeelne originaaltekst. Eestikeelne piibel ütleb terve inimkond. Punkt 69. Kuidas moodustavad hing ja ihu inimeses ühtse terviku? Inimene on ühtaegu kehaline ja vaimne olend. Vaim ja aine moodustavad inimeses ühtse loomuse. See ühtsus on sedavõrd sügav, et hinge kui vaimse alge toimel saab ainelisest kehast elav inimihu, mis osaleb Jumala kuju väärikuses. Punkt 70. Kust tuleb hing? Inimese vaimne hing ei pärine tema vanematelt, vaid on vahetult Jumala loodud ning surematu. Hing ei hävi, kui ta surma hetkel lahkub ihust ning lõplikul surnute ülestõusmisel ühendatakse ta uuesti ihuga. Punkt 71. Millise suhte on Jumal seadnud mehe ja naise vahele? Jumal on loonud mehe ja naise võrdselt väärikala, sest nad on isikud. Samas on nad loodud teineteist täiendama. Jumala tahtel on nad teineteise jaoks, nii et nad moodustavad kahe isiku koosluse. Üheskoos on nad kutsutud edasi andma inimelu, kui neist abielus saab üks liha. Esimene Moosese, teine 24. Samuti on nad Jumala majapidajatena kutsutud valitsema maad. Punkt 72. Missugune oli inimese algne seisund Jumala kava kohaselt? Kui Jumal lõi mehe ja naise, siis andis ta neile erilise osa oma jumalikust elust pühaduses ja õigluses. Jumala kava kohaselt ei tulnud neil kannatada ega surra. Lisaks valitses täiuslik kooskõla inimeses endas ning ka loodu ja looja, mehe ja naise, esimese inimpaari ja kogu loodu vahel. Pattu langemine. Punkt 73. Kuidas mõista patu tegelikkust? Inimajaloos on patt selgelt olemas. Patu tegelikku tähendust saab mõista alles selles valguses, mida annavad Jumala ilmutus ning esmajoones Kristus, kõikide päästja. Seal, kus oli pattu külluses, andis ta armu seda küllasemalt. Punkt 74. Mis on inglite langemine? See väljend viitab, et saatan ja teised deemonid, kellest räägib pühakiri ja kiriku pärimus, olid Jumala poolt headena loodud inglid, kes aga pöördusid kurjaks, kuna hülgasid oma vabal ja pöördumatul valikul Jumala ja tema kuningriigi, tekitades sel viisil põrgu. Nad üritavad inimesi sellele vastuhakule kaasata, et Jumal on Kristuses kurja kindlalt ära võitnud. Punkt 75. Milles seisnes inimese esmane patt? Kuradi kiusamisest lasksid esimene mees ja naine oma südames kustuda usaldusel looja vastu.
sõna kuulmatuna soovisid nad olla nagu Jumal. Esimene Moosese 3:5. Ent ilma Jumalata ja temaga kooskõlas olemiseta. Nii kaotasid Aadam ja Eeva endi ning oma järeltulijate jaoks algse pühaduse ja õigluse armu. Punkt 76. Mis on päris patt? Päris patt, see tähendab pärilik patt, milles kõik inimesed sünnivad, on algsest pühadusest ja õiglusest ilmajäetuse seisund. See on kaasa saadud, mitte sooritatud patt. Kaasa sündinud seisund, mitte isikliku teo tagajärg. Kuna kõik inimesed on üht päritolu, kandub päris patt Aadamalt järglastele, mitte jäljendamise, vaid soo jätkumise teel. Selle edasikandumine jääb saladuseks, mida me ei suuda täielikult mõista. Punkt 77. Missuguseid tagajärgi päris patt veel kaasa toob? Päris patu tagajärjel ei ole inimese loomus koos talle loomuomaste jõududega küll täiesti rikutud, vaid haavatud. Ta on teadmatuse, kannatuse ja surma võimuses ning kaldub patu poole. Seda kalduvust nimetame himuks. Ladina concupiscentia. Punkt 78. Mida tegi Jumal pärast esimest pattu? Pärast esimest pattu ähvardas patt maailmas võimust võtta, ent Jumal ei jätnud inimest surmameelevalda. Nii nimetatud esievangeeliumis, esimene Moosese 3:15, kuulutas ta hoopis saladuslikul viisil ette, et kuri võidetakse. Ning inimene tõstetakse oma langusest üles. See oli messia ja lunastaja esimene ettekuulutus. Seepärast hakati hiljem pattu langemist nimetama õnnelikuks süüks, sest seetõttu saime nii aulise lunastaja. Ülestõusmispüha öölitturgia.